Swi kota ku va ni khensa. Então hosi vula leswi nge, vamakwerhu, ku na Xikwembu xa Daniyele lexi nga swi kota a ku va xi tima ndzilo, ku na Xikwembu xa majaha manharhu lexi nga pfala milomo, ku na Xikwembu xi nga kona nyamuntlha lexi hanyisaka sida, xi koho Xikwembu lexi xi susaka vanhu va vudakwa, xi koho Xikwembu lexi endlaka vanhu va ri lavantshwa. Hi xona Xikwembu lexi loko hi ne xi kombisa a vanhu va nga tivaka Xikwembu. Loko va sungula va va endla a xifaniso ka Babilonia, va li lweya kalaka nga xikhinsaveni lexi ku na tinghonyama ti nga kona leyi leti nga vekeriwa vanhu lava nga lava nga endliki leswi hi leswi nga kona yamuntlha ka misava leyi. A ka misava leyi loko va fambi leswi misava yi endlaka swona, a vanghani va sungula va ku baleka, a maxaka va sungula va ku baleka, vavizi va sungula va ku baleka. Entaho hikuva vanhu va kalaka va nga la ku luza xiyimo xa vona, hikuva vanhu va nga va la luza prestige ya vona, va hlaya leswi nge hina moko entsima hi na mhaka na wona, hi ta famba hi ku rhandza ka hina, hi ta famba leswi lavisaka swona. Loko hi chaya nkarhi wa kereke hi ta famba kerekeni, kambe loko hi vuya hi ta fika hi endla leswi misava yi lavaka swona. Hikusa hi le ku le nkarhi ka wona nyamuntlha, hi le ka nkarhi lowu mafensa siku rin'wana na rin'wana ma tekaka nkarhi. Swi nga nonoha makwerhu a ko endla ntlawa wa madrinya, na loko misisi ya wena yi nkwalalile hi leswi nga nkwalalisa swona, a swi nge koteki a va va madrinya va ku rhamba na swa leswi va rasa leswiya u kuma a ni swi ambali. Hi mhaka leswi endlaka va vanhu swi va tikela, va fanele va va na mimala yimbirhi leyi fambelelaka na va madrinya na yin'wanyani leyi fambelelaka na Xikwembu. Por isso va na nkarhi wa ku tisola mahlweni ka Xikwembu. Va teka malembe va tiva tidyondzo, ivi va hlamusela vanhu va ku ne tsakamiswe vito ra Hosi Yesu Kreste, va ku hi ne dlasi la yena madyambu, va ku hina swi nga te yini yini yini, a leswo swi nga ta vuyisa ndhawu hikuza tidyondzo ntsena ku dinga a moya wo kwetsima. Enta loko moya wo kwetsima wu fika ka wena, u ta sungula ku tikombekisa hi loko va tikombekisa ka Daniyele. Loko vanhu se a xi tirhi ku sungula ku va xi chayiwa, a vanhu hinkwavo va khinsama a maminuti lava nga hlaya. Entaho ku na vanhu lava kontola Daniyele, va ri Daniyele va guma va ya ka hosi, va la ni wena hosi u hlayile leswaku loko munhu a nga khinsami a fanekele ku va a petiwa tinghonyameni. A ku leswo swona va ri ku ni jaha lin'we li ti endlisaka hala loko ku chayiwa xitiringo hinkwenu ya khinsama, kambe lona loko li kuma na dyondza Bibele, loyi a mahlweni a dyondza Bibele, loko li kuma na li ku kula, loko ku kula a li na mhaka na ku khinsamela a swi vatliwa. Enta hosi yi kwata i li famba ni ya ri vita leswaku ta li vutisa kahle leswaku ta endleka yini. Enta va bishopo va li nyimanyana hi ne ta khuluma na lona hikusa hambi na tikereke na tona na hina ha khongela majaha swi hlweli nje yo khiza ma 5 minutu hi kuma hi pfuka. Enta yena a nga ma hisa ku yini o khongela ku tlula mani a ku fambi 5 minutu a nga la ku yi khinsama. Amen. A ku vulavula va bishopo, a ku vulavula va Kriste lava lumbaka makereke, va fambi hina nje ha endla leswi se yena yo mahisa ku yini. Se va ya khuluma na Daniyele, va le ya wena Daniyele u ta kuma timhaka minkarhi yin'wanyani hambi swo va khonga leswi va nga ku pfarisa loko u nga endli leswi hosi lavaka swona. Se yo kombela a 5 minutu ntse leyi ku chayiwaka xitiringo liya u khinsama, loko i khinsama a hosi ta ve tsakile. Entawu Daniyele a ri Xikwembu xa mina ne un segundo a xi pfumeli, un segundo a xi pfumeli a ku khinsamela a swikwembu swin'wana. Se va la u hi tsandzile hina yi tshega mhaka lava hosi hina swa ku u ti endla mukhongeri wa kahle wena, u ti endla mukhongeri wa ku tlula vakhongeri hinkwavo, i nge Bibele ya vona va endliwa hi wehe, i nge hinkwaswo swi tiva kahle wena. Se va mangalela Daniyele ka hosi, va ri ya munhu loyi a hi tsandzile luya, wena endla hinkwaswo lavaka swona, ku ri kambe hina hi nga ni makereke makulu, hambi wa yi tiva kereke leyi i kulu ni rhangeriwe mina, mara hikuva ku hlaya ka wena hosi a yi nge tshiki a ku va yi khinsama khinsama, mazi ya ti endla a Xikwembu xa yena, hikusa n'wina mi hi byerile leswaku a yi khinsami, kambe hi rhangela ku khinsama. Ende u famba ni mavita ende hosi na Daniyele i ni ku endlisa ku yini? A ri Daniyele hikusa na Xikwembu xin'we lexi nga swi nga patsiwiki na Xikwembu xin'wanyana. Ende a Hosi i hlaya leswi ke ku lulamisiwe tinghonyama sinya leswaku lava yelaka a va va khinsamela a Xikwembu a xivatiwa lexi va fanele va va hoxiwa. Daniel a hi problema leyo, fambani va ri peleka tinghonyama ta n'wina, loko Xikwembu xi pfumela a ku va ni fa, ni ta ve ni file, ni loko xi nga pfumeli a ku va ni fa, ni ta ve ni nga fanga, kambe lexi ni xi tivaka hileswaku na un segundu ni nga ta khinsamela a Xikwembu xin'wana. Daniel a swi tiva leswaku swi nghonyamani, kambe se ku na nghonyama ya ka Juda. Ende vanghonyama ka Juda a yi nge hluriwi hi swinghonyamani leswiya. Purisa a swi tiva Danieli leswaku ku na nghonyama ya ka Juda, a hi tinghonyama ta Babilonia, a hi tinghonyama ta Nebukadnetsari, kambe ku na nghonyama ya ka Juda. Ende loko nghonyama ya ka Juda ri kona, leswiya hinkwaswo leswiya i swinghonyamani leswiya. A leswi la ku endlekaka a swi endleki a xikarhi ka mina, kambe leswi lavekaka mina le un segundu a ni nga ta khensa. So ku ta kwini mamutwa Danieli a ti endla Xikwembu, yena a tshembe Xikwembu ku tlula n'wina, va ku na dya nga tshembaka Xikwembu ku tlula hina, a famba petiwa tinghonyameni, vanhu va n'wi tlakula va n'wi peta. Ende loko hosi yi languta le henhla i kuma leswaku Daniel a ri ku tlangeni tinghonyama, a tinghonyama ti sungula ku va ti lumana tona, se ti sungula ku va ti chava Daniel. Daniel a hundze nghonyama ya ku tlula tinghonyama, hi ku sa swi tiva loko ku na nghonyama ka Juda. Ende nghonyama ka Juda yi le ndzeni ka Daniel. Ende swinghonyamani swo loko se swi vona Daniel se swi lava ku baleka xikheleni. Ku laveka vavanuna na wansati va ku endlisa leswi. A wu nge lumbi ntlawa wa hina, a sakele hina, u nge lumbiwi, u nge lumbi wena, hi ku ni madya vinsingu praya la kuya ni madya vinsingu la ka hlivile wa komba praya hi mhaka ku khongela leswi. Phela mi mina rhangela tivista, mina wa swi tiva wena, swa ku loko wena lembe va ni nyika makapulana masiku lawa swi nga ku tsaka lawa ha swi tshika hi famba na ku leta kule Janeiro, a masiku lawa hi pfalile lawa, se vona swi lo ma hisa ku yini ke. Vavanuna hinkwavo va vona leswaku misi ya vona xongile, a va tsemeti, wa vona vavasati vo teki va tsemela tipanki, masi wena siku ni siku u fenya misisi, swi ya kwini swoleswo? U ku ya mina musile un segundo ni nga ta yi tsema, swa Bibele yi pfumeli. Va ku ya suka la ka hina, loko vabya hi nga ta ku tendela, hi nga ta ku se xipitali, u ka kona loyi a nga rhwala mavabyi hi lweni hanyisiwaka hi yena, a swakudya hi nga ta ku nyika, u ka a ta hi kombeli siku rin'wana na rin'wanyana, a na ntirho wa ku hi nyika swakudya, i Yesu Kreste a nga hlaya leswo. A mpahla nga ta ku xavela, a ku a te hi nga vileli swa ku ya mbala, hikusa ye wa swi tiva hinkwaswo. U hlamuli va va mpfulisa hlayile, u hlamula hi leswi Bibele tshembisaka swona. Daniel a nga tanga a vutisa munhu leswaku xana tinghonyama ta luma kunga ta nga tika ta luma, kambe a swi tiva Danieli leswaku leswi a definisaka ka Xikwembu, a Xikwembu xi nge pfumeli leswaku Daniel a lumiwe hi tinghonyama. Kutani va mpeta Danieli, a hosi loko xo tinghonyama to lwa lomuya phakathi lomuya, ende wa a ri fambani va n'wi humesa nuna loyi, se a vitana xitshungu, se lava nga pele Daniel a ri swoswi n'wina swoswi mu fanele ku nghena lomuya, hikusa mu n'wi hehlile loyi, ku ri a nga hehliwanga van'wana, Danieli a hehliwe vakhongeli lava lwisaka vukreste nyamuntlha, vakhongeli lava nga khomba Pedro i vakhongeli. A tihosi ta misava ta problema na hina, a tihosi ta misava ta problema na hina, kambe vakhongeli va nga na problema na hina, a va religioso va nga na problema na hina, amasemblea va nga ta hi mangalela, amaziyoni va nga ta hi mangalela, a vakatolika va nga ta hi mangalela. Va ku na vanhu se va humesaka xilo xa Bibele, vanhu lava va lava vavasati va nga sumayeli, vanhu lava ri ku khuvuriwa vito ra Yesu Kreste, vanhu lava ri suka teyinini, a hi fambeni ya va khoma. Lava va ta hi khoma a hi mfumo wa Frelimu, i vakhongeli, i masuthu religiosi, hi wona ma nga khoma Pawulo, hi wona ma nga khoma Johani, hi wona ma nga khoma Pedro, i vamamani va hina va kusuhani na hina lava loko va hi rhamba ka timisa yala, loko va hi rhamba ka mafesta yala, hi vona va nga ta hi mangalela, va ku se hi phunteliwe n'wana, a n'wana wa hina se a phuntile kaya, ni mali a nga ha tisi. Hi ku sa etlela hi ase xitafela a gama a vuya ni malenyana a lunghisanga a nghena kona va la nyimela muchadu va ka yena n'wina mina se a bunjile. Kambe pfumela leswi loko swi endleka hi mhaka ya vito ra Yesu. Hikusa Bibele i ri mi nga tshuki mi biwe mhaka yin'wani, mi nga tshuki mi rhuketeliwe mhaka yin'wanyani. Swi ni tingana ka Xikwembu kulukumba loko Mukreste va le jele mhaka corruption, va ku Mukreste a le jele mhaka teke nsati wa munhu, va ku Mukreste a le jele mhaka yiviwile. Swi ni tingana mahlweni ka Xikwembu kulukumba, kambe ku ni glory ka Xikwembu loko a nghena hi mhaka ya vito la yena. A fambeni ka primary book leyi kwala. Primary book leyi kwala. Tata leswi Xikwembu xi lavaka swona. Primary book leyi kwala. Leswi ku 14. Loko mi xanisiwa hikwalaho ka vito ra Kriste, mi katekile, hikuva moya wa ku kwetsima lowu nga wa Xikwembu wu tshame henhla ka n'wina. Vona va wu xandza, kambe n'wina ma wu dzunisa. Ku nga tshuki ku va na un'wana exikarhi ka n'wina loyi a biwaka hi leswi nga mudlayi, kumbe khamba, kumbe muonhi, kumbe loyi a tinghenisaka etimhakeni ta van'wana. Kambe loko un'wana a biwa hi leswi a nga Mukriste, a nga tshuki a va ni tingana, kambe a dzunisa Xikwembu hi vito lero. I xitshembiso xin'wana lexi nyikiwaka xona, i nkhutazo wun'wana lowu nyikiwaka wona. Minkarhi yin'wana hi nga ta biwa hi tinhonga, min'wana minkarhi yin'wana hi nga ta hoxiwa hi maribye, kambe ku na swilo hi nga ta sofrela, hi ta sofrela ma-deception vuton'wini la hina, hikusa vanghana lava hi ri na vona lavaya, lava minkarhi yin'wana lava hi nyika timali, vanghana lava hi ri na vona lava minkarhi yin'wana lava hi sapota swo karhi, loko se va vona Yesu Kreste xikarhi ka hina na li karhi a twala, va ta sungula ku va va ku nada wena swa ha ringani, a ku va longoloka na wena. Hikusa wena biloko ku ri na mumu hi fanele ku va hi longoloka, wena kumi ni mabuloku leya, na biloko ku ri na mumu hina vanhu hi pepa, wena kumi ni mugaku. Enta loko na fika ka mapiti ya mina ni ta ku presentarisa ku yini leswi nga swona kusukela ka nyamuntlha a wa ha fambi na mina. I ndlela ya ku ta biwa hi yona leyi. Leswi nga swona ni nga ta ku hakela leswaku ndhati ta glory a Deus. Swi hume mhaka vito ra Yesu. A leswi ni tingana loko kuma Mukreste a biwa mhaka ku yiva, va nga nghene jele ku ra yini le korobisaka ntirhweni, va kusuka tikaya hi leyo ka tipurika a nghenesile, va ku hi leyo ka tipurika a nyimela Yesu. Glory to Deus. A tshikiwe hi nsati purika a nyimela Yesu. Swi na swi na ntikelo mahlweni ka Xikwembu kulukumba, kambe loko va nga tshikiwe hi nsati ku sava ya 4 ora i tingana mahlweni ka Xikwembu. Daniel ne un sekunda ni pfumeli a ku va ni gandzela swikwembu swin'wana. Leswo swi endliwi mhaka ku ringisela leswo. Loko u ringisela u ta fika la u gandzelaka, kambe loko u tale moya wa kwetsima u ta swi endla u nga vutisanga munhu. Nambi loko va te magidigidi, nambi loko va te ku phikelela, nambi loko va lava goveni timhaka ta vuxiwisi, u ta nyimela ntiyiso ri yin'we ku fana na Pedro, u ta nyimela ntiyiso ri yin'we ku fana na Paulo, u ta nyimela ntiyiso ri yin'we ku fana na Daniele, ku fikela a hosi ya Babilonia i ri swi kahle vamakwerhu, hi gandzela Xikwembu xa Amen. Hikusa Xikwembu xa lweyi xi na matimba ya ku chaviwa hi tinghonyama. A vanhu va betiwa va lumiwa, ivi ni marhangu va nga voneki, a vanhu ndzilweni va petiwa va va vatshwa, kambe loko hi peta lava va huma ni ximusa xin'we, swi komba leswi nge ku na Xikwembu xa hina. Antirhweni ka vona va nga xi tiva Xikwembu loko na moya wa kwetsima, a xikolweni ka vona va nga xi tiva Xikwembu loko na moya wa kwetsima. Xi sungula xikolo nga ri khale, va ta ni maplanamenti va dokodela, va ku n'wina vanhwanyani folani bixa, a va nga tlhavani jasawu loyi a nga na moya wa kwetsima a ta ku se ni tlhaviwe Yesu Kreste jasawu, a ni nge yi kumi nyimbe ku za ndzi hlangana na wanuna. Va ta sungula ku hi mhaka muni, so va hlamusela lisima la wansati leswaku wansati a fanele ku tihlayisa, a nga hlayisiwi hi preservative, a nga hlayisiwi hi jasawu, kambe a hlayisiwe hi moya wa kwetsima. Kutani vanhu va nga xi tiva Xikwembu hikwalaho ka wena ku tala hi moya wa kwetsima, va nga tiva Xikwembu bazana ka n'wina hikwalaho ka n'wina. Loko mi nga yiveli vanhu, loko mi nga yisi vanhu, loko mi nga humesi marito ya nhlava ka n'wina hikusa a va twa vaxavisi va bazara hinkwavo leswaku vuton'wini la vona va hanya hi ku rhuketela. A va twa vaxavisi va bazara leswaku va hanya hi ku kanganyisa, kambe loko va languta vutomi la wena kumbe leswaku swilo swa wena swi tshamisekile, va ta sungula ku lavetela Xikwembu xa ka n'wina, va lava Xikwembu xa lava i Xikwembu xa kahle, hikusa va rhuketela van'wani a va ha swi lavi, se swi yo akela nyameni ka vona. Va kuma timhaka siku rin'wana hi ku rhuketela, kambe va nge swi tshiki hikusa swi le nyameni ka vona. I va hlaya a ku mini mativhisa mi masi munhu loko a ni dyelela a swi ya la bazara, swa la bazara, a swa le kaya, swa le kaya, swa le kerekeni, swa le kerekeni, kambe wena n'wana moko ensima hinkwako Mukreste. Hi leswi nga endlekela Daniyeli, hi leswi nga endlekela Pawulo, hi leswi nga endlekela Pedro. Pedro a nga yala Yesu Kreste hi mhaka tidyondzo, kambe loko se moya ku ensima u ta a mafele ya Pedro ni nga ka mi nga ma tivi. Pedro a fele a vangiwile xihambanweni, a chave xihambanweni a nga tidyondzo, kambe loko se a tele moya ku ensima a fe xihambanweni. Loko va ku hi lava ku vamba Pedro ni ndada a ni yala ku vambiwa, ni vambele ncuvuke hansi hikusa hosi ya mina yi vambile ncuvuke hansi. Ivi Pedro a fisa swoleswo. Van'wani va petiwe ka mafurha na mavila mafurha, van'wani va tlhaviwile swinkwa, a swi nga ta va vevukela loko va nga ri na moko ensima. Hi vona Stefani siku rin'wanyana loko a tala moko ensima, a ri karhi a xumayela a timhaka ta kusukela ka Mose ku ya fika ka Yesu Kreste. Majaha nga se dyondza Bibele, kambe moko ensima u sungula ku va revelara. Loko se a kuzana Vayuda a ku n'wina a masiku hinkwawo lawa a timhaka ti sungula na n'wina, hi n'wina mi dlaya vaprofeta, sweswi mi dlayile na Yesu Kreste. Va ku ya we Stefani wena no na tona timhaka, a khandziwe maribye. Stefani va rhwala maribye va ri karhi va n'wi khandla. Vona loko va n'wi khandla munhu swa va twa ku vava, tsundzuka a ta tsundzuka vana, a ta tsundzuka ntirho, kambe Stefani loko va n'wi khandla vona tilo ri pfuleka. Loko va n'wi khandla Stefani a vona tilo ri pfuleka. Se loko va n'wi khandla Stefani a ri no vona tilo ri pfulekile, va ku ntawu lowu wa bayiza, handle na ku va a ri na timali ti nga bangu, handle na ku va a ri lavatsongwani, handle na ku va a ri na yindlu yo kala nga si na penda, yena vona tilo ri pfulekile, tanani maribye ta n'wi khandla a fa. Loko va ri karhi va n'wi khandla Stefani a ri ni vona matilo na moya ma pfuleka. Loko a xanisiwa Stefani o vona matilo na ma pfuleka, kutani a fika laha faka na nga sefa Stefani a ni va rivaleli laha, hikusa leswi va xi endlaka va xi tivi. A ku na nchumu ndzeni ka Stefani, a nga ri tidyondzo, a hi tidyondzo wa ri voni tilo, a tidyondzo ti vona swilo swa laha misaveni laha minkarhi hinkwayo, kambe moko entsima u vona swilo swa le matilweni. Hi mhaka loko va n'wi khandla Stefani a nga twi nchumu ka nyama leyi, hikusa se yi vambiwile. Stefani loko va n'wi khandla Stefani a nga tsundzuki vana, loko va n'wi khandla Stefani a nga tsundzuki nsati, loko va n'wi khandla Stefani a nga tsundzuki ntirho, loko va n'wi khandla Stefani a karhi a vona matilo laha moya wa yena wu nga depositanga kona. Hi mhaka ya ku mi takateka loko n'wina mi xanisiwa hi mhaka vito ra mina. U katekile loko maxaka se va ku tsukulile, u katekile loko makwani se va ku tsukulile, u katekile loko vavhisi va ku ya va ku tsukulile, ku hetiseka leswi matsalwa ma vulaka swona. Kambe swa ha choda loko wa ha tipatsile na vanghana va wena, swa ha choda loko wa ha tipatsile na vana vatswari va wena, swa ha choda loko wa ha tipatsile ni hinkwavo lava loko fika la fanele ku va u suka equipment yin'wanyana, a ku to longoloka na vona. Vamakwerhu, ku va hi nga ya mbali mexa, loko wo swi endla va ku vekisela Sathana a ngwaleli a endle a boha ku famba mexa, se va kona na swona ku ri loko hambiloko a suka la na vusiku para ta tsakisa demon teka ti fika gqoka a etlela na xona lexi. Amen. Porque demona. Amen. Loko a tekeleka lexi livila veka entyangu a evhangeli munhu loyi ya n'wi tikela ku ta tirhela Xikwembu ximbirhi. Kambe loyi se a nga na moya ku entsima a tirhela Xikwembu xin'we. Hikusa evhangeli leri leswi nga hlangana laha a moya ku entsima ya vutomi leri hanyaka ndzeni ka munhu. Ku ri Hosi Yesu loko a vulavula ka Vagalatiya 4:6 a ri leswi ni nga vana a moya wa n'wana wa Xikwembu wu ta cheriwa timbilwini, a wu cheriwi ka mavoko. A wu cheriwi ka nenge, a wu cheriwi nhlokweni, u cheriwa mbilwini, hikusa mbilu yi cinciwi. Loko swi le mbilwini a swi cinciwi, kambe ku na vanhu mo kwetsima ngo khoma mavoko. Loko va fika kaya vo fika va wu veka, va teka swimbinyana. Kambe Stefani laha a ri kona a ri na moya kwetsima, ende va ta famba va va ka ndlela leyi nga ka yona leyi. Ku dingeka moya kwetsima, ku dingeka tidyondzo, ku dingeka moya kwetsima, hikusa moya kwetsima na tidyondzo hinkwato, kambe tidyondzo ti na moya kwetsima. A swikolo swa Bibele swi na moya kwetsima, por isso vatsala wa vativi vo veketela swilo va swi rhandzaka, kambe loyi a nga na moya kwetsima a na tona tidyondzo, hikusa a Bibele yi endliwile moya kwetsima. Ende swi kahle vamakwerhu, mun'wana na mun'wana ka hina a lava moya kwetsima, a pfumela ku xanisiwa, a pfumela ku vhulekisiwa, a pfumela ku hambana van'wanyani hi mhaka ya moya kwetsima. U ta hambana madzakuloni, u ta hambana na tintombikuloni, u ta hambana vavanunakuloni, hikusa mahanyelo ya misava leyi a yi vangela yi seketeli. Hi mhaka le Bibele ka Varoma yi ngo mi nga hanyi ku fana ni mahanyelo ya nguva leyi. I wulima nyamuntlha loko wa ri na hanyana a ri na nsati wun'we, va nga ku hlaya ka ndzeni, ivi vavasati va ku tela ku yo lumiwa hi mpfundla ke. Loko va talanga hi moya kwetsima wo ringisela, u ta ku munhu a ni dyeleleni, a mi ni mo swa wanuna wa ku tala, ni ta n'wi komba mi twa ku ni wanuna. U welile exidyohweni, kambe loyi a nga tali moya kwetsima o sungula ku vula evhangeli, o sungula ku va byela evhangeli, a va byela evhangeli ya mfumo wa Xikwembu. Kutani a Bibele yi loko mi ta tala hi moya kwetsima n'wina, Xikwembu xi ta mi fambisa hi laha swi ringanaka kona. A nga ha vutisi loko a hlangana mhaka mukrisi, loko a hlangana mavabyi a nga ha vutisi swa ku ta endla yini. A moya kwetsima wa n'wi byela leswaku tiyisela, hikusa ku na munhu a nga rhwala mavabyi ya wena. Petro loko a hlangana na mhaka ya vajuwisi a nga vutisanga munhu, a loko mi lava ku ni barbeleni, loko ri nga va byeleni peteni, kambe loko no za ni huma la mu pfulela, loko ni duma la mbula Yesu Kreste, teki ni vula evhangeli ya ku na mhaka yin'wanyani. Ne Daniel a nga hlanga swin'wanyani, na majana manharhu a nga ma hlanga man'wanyani, ma ri peteni ndzilweni. Loko Xikwembu xa Yesu xi lava xi ta hi hulusa laha, loko xi nga.